Okay, kardom Karbi Anglong. Pini abangke lapu Sarihuti ahavar si do, lake Inglong nathu lo, netum Nilip ahavar nathu, Nilip constituency. Hem kedo seme bor-ong lapen ke school ave mati di hem si jui re masi lapu Inglong apirthe nangjui aphan si vangrong. Lasi Inglong pirthe kosonsi kedo kethak ma, lasi bang le lang lang si nang, neli seme paklang ponpo lasi. Juje tik anang nang tha. Lasi episode episode le lang nang, lasi first episode ke lake kevang ali abang le lang nang paksi nang paklang ponpo lasi. Ali le lang nang. Okay, kardom Karbi Anglong. Welcome back to my YouTube channel. Ne pini abangke Inglong ahavar nangkejui aphan kevang, Sarihuti pu. Arjulong thai pu mene pidang arjulongpo, chethang lapu rong seme. Lapu rong abangke main ke kesung ke tovar aphan lo, tovar ani sudang pon tu charge dolo bo. Oh. Tovar aphan lo, la langtha tovar, tovar asap sap vet lapen ke lapu seme asap sap vet jo. Lasi kevang det lasi lapen monit atum kachepaduk det lasi, lasi pini non labangso a-video abangke ne Sarihuti atum koson pensi la hem kachevang ma lapen ke hapu thoi kevang ma, lasi tovar aha apotsi nang paklang po-in, lasi nang lang nang he. Vangbom vangbom pen non abangke isi a-view kemesen adim do lake. Lahelo, ne han nangtum aphan abangke pu front camera pen pon paklang pon thekthedetlo, lahelo hom. Langpi ka, Karbi Langpi pusi pu bon, ne hapu back camera pen paklang pon thula. Langmepik adim, lasi Inglong te Inglong lo, lapen dak along ke monit line chinu abangke ave bon. Ne kevang ke lapu pen lo, lapu ali pen lo, la sidha si vanglo pen ke non kedam nang sitame lapu side si lo, gari chelat kechelat sitame lapu ke truck si kechelat lo, lasi. Laso langroi ne paklang pu-i sitame ladak along ke kesun pon athai dia jo. Hapu ephrang along dolang mene, lasi hapu ephrang along mesi akung paklang pon thupo de, nang lang pon. Bat kevek seme kachere nang kedangsot lapu abangke ho. Lapu lang mate lapu ke arlok sa siro. Bat jongsi kachingkoi lote lapu ke kereng lang kether ma lo. Arlok te arlok lasi. Ko hapu ephrang an nang lamthu sina. Ali seme achi chive jo. Inutvet kedo abang, inutvet kedo ret abangke phere meme lasi. Do ret lo neta. Phere do neta kevang cheng lang pusi. Ako ephrang le lang lamthu sina. Okay, non abangke pom hu pen ne hadak langroi theklong mati di Langpi pu lasi. Hadak si abang kedevang atovar det lasi, dak abang isi ke, oi, Jisu la. Kevang atovar theklong lok lasi. Hadak abang lang lamthu sina. Paklang pon bompo. Tovar ta. Lapu lo. Lapu to alangroi as dun sina. Ano te theklongpo. Langmepik lapu ahavar seme, lapu abangke kejui aphan abangke minta nangne lapen ke kejui lapen ke film shoot mate photo shoot aphan abangke lapu abangke adim mepik mate oklang lo, adim mepik. Just lapu abangke mat kedono abangke network a-problem cholo. Kaprek kaprek aso abangke matha nangne, langmepik ning arongpik lasi. Non hapu back pen nang paklang pon thupo. Lahelo. La kedam lote kelelo. Ne bo pen ha langroipi theklong mati di lasi la, laso langroipi. Non abangke adim paklang pon la. Ne vang tovar ke lapu si vanglo lasi, inutvet si vang lasi phere meme lasi ta do ret lo seme, ladak isi la ang langroi, laso Langpi abang langmesen masi nangtum aphan paklang aphan ning ha. Lahelo. Vangdet pen non abangke adim mate alangroipi theklong chelo lasi. Hu pulo seme langmepik jo ho. Lapen ke lapu seme, lapu abangke Sarihuti damji athak abang lo. Pen lapu abangke non ne kevang. Ladak along monit dobom ho. Mate ajat kopine keklem abang dobom ladak isi phan pu do. Seme monit theklongle dak abangke non abangke. Oh. Ladak along abangke mesen do ha. Koson lo, hotel ladak hala abangke sa bagan keklem do. Ladak along masi monit mate lason keklem abang dobom ho. Ladak abang kejui aphan abangke mojelo dak abangke adim, view lapen location abangke. Lasi ne isi photo shoot chituli ponpo lake, pen ladak abangke dam. Karbi Anglong non abangke ne Sarihuti ahavar si do lake ne inutvet si kevang seme, isi hem do seme kibor onglo la mate, school avedet mate di, school avedet amat lapu Inglong kejui aphan vangjui ne inutvet lasi. a-view mepik lapu abangke. Thoi do aphan ke lapusi kijui thumelo. To, langlongpo nangtum. Okay, non abangke bike pen laso langroi par nangkoklo. Phan pensi dam nangpo. Lapu kevek abang dolo. Hoi. Mo dam mo mo. Ha? Mo. Oh, mo dam nanglo. Poisa pi ke nanglo. Oh. Poisa pi-etlo ke? Lasi. Hapu seme inut do yo, hapu seme bike inut do. Bang hapu seme kanghong mang, kanghong mang do yo. Dak ang ali angbong, ali angbong si langpi dokok ma lo. Tangte pini video abangke la-ansi kangton ponlo.